Ama bak love bombing'in de birazcık taktiklerini biliyorum. Nasıl Oğlum o yapılır, psikolojik bir şiddet bu arada. Love bu bildiğin suç işte. Şu an suçu övüyorsun sen. şaka yapıyorum bu arada. Söyle lütfen. Vallahi şaka yapıyorum ya. Öyle bir insan değil. Sen öyle bir insansın. Sen çok love bombingleyen bir insansın. Love bombing yani Bizim önümüzde sen çok bombingledin. love bombing değil ya. Çok böyle Bombinglemek çok güzel bir şey. ne bileyim ben bombiklemeyi severim. Birkaç bomba.